Unnuk manna imaani sillimaniarneq sammingaatsiassallugu Illeq aallartippoq. Imaani sillimaniarneq pillugu sammisaqarnissatsinnut studiami imarsiornermik ilinniarfimmiit pulaartoqarpugut. Ilanngutassianillu assigiinngitsunik aamma takutitsiumaarluta. Imaani sillimaniarneq piinnarnagu Kujataanut aamma attaveqassaagut. Narsami Qaqortumilu nammineq kajumissutsiminik nunami saliisimasut saliissamaartullu attaveqarfigissallutigit. Qulingiluat qeqqata tungaanut aallakaatitsivugut, isiginnaarluarisi. Aasariartulerpoq, imaanilu angallattut imaaginnalissapput. Taamaammat tamanna assigiinngitsutigut sammilaarniarparput. Suleqaterput Maali Hermansen Nuummi naluttarfimmut Manimut pulaarnikuuvoq. Imaani sillimaniarnermik tunngasumik ilanngutassioriartorluni. Taanna takoqqaalaassavarput. Yes, tassa massakkut naluttarfiup silataaniippugut. Aasarissaleruttorpoq, aasaleruttorpoq, umiatsiaat aqqarneqallattaalereerput, angalaarneq, tamakkua aamma pileruttorput. Taava sillimaniarneq pillugu Kaarali illit apersulaartussaavakkit. Aallaqqaammut imminut ilisaritilaartuuguit, sulerisuuit? Uanga Annaasiniaasartuuvunga, Kaarali Kielsenimik ateqarpunga. Ammarmalli 2003-mili maani naluttarfimmi sulilerpunga, ukiut 22-nngulerpunga. Taava ilinniartitsisuuvunga meeqqat folkeskolertut, massakkut fjerde klassit, specialklassillu nalunnermik ilinniartittarparput. Taava aamma førstehjælpi, ima ikiueqqaarneq, uumarsaaneq, annaasiniaanerit, taakkunani aamma førstehjælpimi instruktøriuvunga. Tassa sungiusaasarpugut. Tassa assigiinngitsunik taakkua tunngavigalugit pikkorissaanerit aamma aalluttarlugit. Angalasarputit nunaqarfinnut illoqarfinnullu allanut. Imaattoq. Taava ila sillimaniarneq eqqarsaatigalugu una immami angalaartoqartillugu ukiut tamaasa tassami tusartarparput nakkartoqartoq imaluunniit tatsimi aamma arlaatigut ipisoqarsinnaasarpoq. Sunaana sillimaniarnermi imminut annanniaraanni sunaana pingaarnerpaajusoq tassani paasisallugu? Ja, tassani soorlu nalussinnaanngikkaanni imarmik nakkaraanni ila imaq ersernerluttorujussuugami, uanga aamma soorlu ammukaraluaraangatta ersernerluttuaannarpoq. Imaanngilaq nalussinnaanngorutta ersarississasoq taamaannginnami. Ersernerluttuaannarpoq taava tupannginnissaq soorlu tupakkaangatta ilumut anersaartaratta ila. Kisianni imarmut nakkarutta taava tupakkut matoqqaqilik ila. Taava puagut puttaqutigisinnaagatsigu taava nuigutta inuit naluppiarsinnaanngitsut qaqiniarserisaqattaartaramik taleqummooqattaarlugit. Taava taleqummooraangat oqimaanerulertarami taamaasilluni timeq morsuttarami. Aap. Taamaammat niaqorneq nuisarusoqiguni assaat immap iluaneeqqillit. Taava immaqa qimmit naluttoqarsinnaavoq. Assat nuisinnaveersaaraluarlugu ajunngilaq. Aamma nalussinnaanngitsut ileqqorisarpaat mikisuaqqanik aalallutik. Taava ingerlarpiarsinnaaneq ajorpoq, apuussinnaaneq ajorpoq. Kisianni uagut nalussinnaasut angisuunik aalasarpugut, tassami paasinarpoq. Ja. Taava eqqissisimanissaq pingaarnerpaavoq imarmik nakkaraanni. Taavami tassa ila panikkerpungami atagooq tassa uanga taamatut tupallunga. Taava qanoq anersaartorniarnera eqqissisimaniarneralu qanoq taanna teknikkia paasitissagaluarpiuk? Tassa ima paasitissagaluarpara siullermik qummut soorlu imarmik nakkaraanni taava ila soorunami puttallaqqittussaagami. Taava pitsaanerpaasooq malarluni, taava taamatut malaqqalluni, qanoq tali atorlugit immamiitiinnarlugu ingerlasoqarsinnaavoq tunummut ingerlallugu. Neriuppunga paasinartoq. Paasinartorujussuuvoq. Tassa puat aamma puttaqutigalugit taamatut. Ja. Talit immamiikkunik, imermiikkunik morsoqqalluni pingaarnerpaajuvoq. Naggasiutigalugu suna oqariartuutigissagaluarpiuk pingaarnertut paasitissallugu taavalu inuiaqatitsinnut Kalaallit Nunaannullu qanoq oqaaseqarussagaluarpit? Ima oqarsinnaavunga soorlu illoqarfiit tamavimmik immaqa imerniartarfeqarput. Taava aamma tamarmik naluttarfilerneqarsinnaapput. Wow. Ilumut? Ila. Ilumut. Tassa taanna oqariartuutigerusuppat. Illoqarfiit nunaqarfiit tamarmik naluttarfilertissinnaasuugut naluttarfilissagaluarpatit. Tassa nalussinnaaneq ilikkassallugu pisuusaartitsineq annassiniaanerlu eqqarsaatigalugu. Ja. Aamma soorlu naartusunik peqqinnarpoq, nuannuaqqanik peqqinnarpoq, meeqqanut inersimasunut. Ila imminut aamma tatiginerulertarami. Aamma utoqqaat pensionistit malugisarpaat timertik oqinnerusumik aalatissinnaallugu eqaarsaarnerusinnaallutik. Torrak. Qujanarujussuaq apersulaarsinnaagakkit. Qujan ilissi. Paasisaqarnaq. Pilunnguaq Egede, tassa illit maani Nuummi imarsiornermi ilinniarfimmi atorfeqarputit ilinniartitsisarlutillu. Uani ilanngutassiami takusagut ilisarnartoqarpa? Ilaana, ilisarnartoqartorujussuupput. Una eqqaasaa aamma tupattarnermik eqqarsaatigalugu, taanna ilisarisorujussuuara. Pikkorissaagaangatta tamakku aamma nalaasinnaasaratsigu. Naak immaqa uagut atortakkatsinnik annanniitsunik atisartakkanik peqartaraluarluta. Taava kisianni ia ilisarisorujussuuara taanna, kinaluunniit inuk tupassinnaanerani imaanut pigaangani iliuuseqarsinnaasarmat. Immaqa aamma takorloorsinnaavoq uanga soorlu nammineerlunga immaqa angallammiit aqqassallunga nakkartuuguma nillernerani aamma tupassagaluarlunga. Kisianni tassa oqaatigineqarpoq eqqissisimanissaq pingaaruteqartoq. Ja. Taamaalluinnarpoq. Eqqissisimanersoq taanna aamma eqqaasaa pingaartorujussuuneq uagut aamma taanna erseqqissaatigissavarput. Aamma imaaginnarpoq. Ima oqariartuutigigaanni imaanngilaq ilinniagaqartuuguma imaanna tupassinnaanngitsiga. Kisianni aamma taakkuusinnaasarput aamma peqqutaasut immaqa imarput Kalaallit Nunaanni tassami imartarput nillerami. Taamaasillutik imaanukaarani aamma tupannermik kinguneqarsinnaasarpoq. Pilunnguaq, illit imarsiornermi ilinniarfimmi ilinniartitsisarputit. Suna ilinniagaraajuk? Siullermik U-befarinnimik atuariarlunga 2012-imi. Taava ingerlaqqinnerit befarinni niveau tulleriiaarlugit ingerlannikuuakka. Taava naammassigama kystskipperitut ilinniagara naammassivara. Sooruna taanna ilinniagaq toqqarnikuuiuk? Oqaatigitalakkakkit una aamma qamani oqaloqatigiinni, illit nammineerlutit oqaasiakkut savaateqarfimmik peroriartorlutit. Taava tupigineqartarsimallutit aamma imarsiortuugavit. Ja. Taanna ilumoorpoq. Savaateqarfimmi ataataga savaatiliisoq, tassa savaateqarfimmi Igalikumut peroriartorpunga. Taava tassa pissutsit ingerlariarmata allarluinnarmik sangeriataarpunga oqaatigisinnaanngilara kisianni peqquterpiaa sunaanersoq, kisianni tassa soqutiginnillunga imarsiorneq misilikkusussimavara. Taamaasillunga tassa ilinniagaqarfigilerlugu taanna. Ja. Taava tassa imarsiorneq ilinniarfimmi, imaluunniit ilinniarnikuugakkit atorfeqarlutillu. Ja. Oqaatigivat qamaniilluta Kalaallit Nunaat millisoq. Ja. Ja, ilumoorpoq taanna. 2012-imi tassa angalalerama rally tassa Royal Arctic Line nunaqarfinni pajuttaataani angalavunga. Taava tassani angalareerama siullermik annermik Kujataani nunaqarfinnut pajuttaatiniippunga sivittajaalaamik. Taava tassanngaanniit tassa ineriartornera ingerlasimanera immaqa taanna eqqaasinnaavara. Taava Diskobugti, qanormaanna, Qeqertarsuaq. Qeqertarsuup tunuani taamatut aamma angalaneq aamma misilittagaqarfigaara. Taava oqarnittut Kalaallit Nunaat millisutut innikuuvoq, aap, angalaffigilluarnikooqigatsigu. Taavalu maannakkut atorfinni aamma taamatut angalaffigilluarlugu. Ja. Nuanneq. Imarsiornermi ilinniarfimmi imaani sillimaniarneq pillugu ilitsersuisarputit. Qanoq tamanna ingerlanneqartarpa? Tassa imarsiornermi ilinniarfimmi pikkorissaanerup immikkoortortaqarfiani tassa kursusafdelingimi atorfeqarpunga. Taava tassaniittuusugut inuit sisamaavugut. Taava immikkoortiterneqartarpoq, immikkoortitertarpagut illoqarfimmi sumunnarfissattunnut, taava qinnuteqartunut tamakku suliarereernerini aalajangertarparput sumunnarnissarput. Taava pikkorissaassuteq suna ingerlanneqarnissaa tassa aaqqissuuteriarlugu taamaasilluta nunat illoqarfiit ilaannut orniguniartarpugut immaqa taama oqarsinnaavugut. Kikkut taava atuartittarpisigit? Ja, atuartittakkagut assigiinngitsorpassuarninngaanneersinnaapput. Aalajangersimaannanngillat aammalu imaassinnaavoq namminersortut Troldbachimik maannakkut taaneqartartoq taanna aamma ilisimaneqartorujussuanngornikoq. Tassunga qinnuteqartorpassuusarput. Taava imaaginnanngilaq immikkoortitertarigut taakkua. Kisianni aamma qinnuteqarusuttut imarsiornerup iluani perusuttut. Taavalu una aamma saniatigut eqqaasinnaavara Majori aamma ilaatigut suleqatigalugu aamma tamakku sunngitsut aallarnisarnissaannut aamma taakku pikkorissatakkatta ilagisinnaasarpaat. Tassa suliaqangaatsiartarpusi. Ja, taamaappoq. Imarsiortorpassut angutaanerusarput. Tamanna illit arlaatigut qanoq malugisarpiuk? Ja, taanna ilumoorpoq kisianni immikkut taakartuisinnaanngilanga taamatut. Immaqa sungiusimavara ukiorpassuanngortuni imarsiortooreerlunga nunamut qaqigama aamma suliat taakkua ingerlannerini immikkut maluginiagaqarneq ajorpunga. Kisianni soorunami ippigisaqalaarsinnaasarpunga immaqa arnatut, maannakkullu ilinniartitsisutut taamatut pikkorissaajartorlunga orniguffinni. Taanna ippigineqalaartutut ilaanni malugisarpara kisianni aamma qanoq imarsiortut amerlapput, ja, angutit kisianni aamma arnartaqaqaagut taanna ersarissorujussuanngornikuuvoq maannakkut. Tassa ukiuni kingullerni amerlatsikkiartorpat aamma arnat imarsiortartut. Ja, taanna aamma maluginiarpat. Ja, maluginiartorujussuuara siullermik taamanikkut 12-imi umiartortunngoqqaarama, akuttusoorujussuuvugut. Taava aamma siuliani oqaatiginikuusanni akuttusuukuluunninni qisuariartortut amerlasarnikuupput, nå, igasuuvutit imaluunniit saqisuuvutit soorlu tamakkua. Taava kisianni maannakkut ukiut taamatut ingerlareersuni amerlasuukuluunngornikuupput arnat aqumiut. Taama oqaatigisinnaavagut. Taava pikkorissartakkagut angutaannaanngillat. Taava arnartaninnikuusaq aamma nuannersorujussuuvoq. Taamatut takusarlugit. Nuannernera. Ja. Suut pingaarnertut ilinniartitsissutigisarpigit? Oqarnittut suleqatigiit sisamaanitsinni agguataarisarpugut, suut suliassarinerigut. Piffissap ilaani tigusinnaasarpagut soorlu oqarutta sapaatip akunneri sisamat ingerlanneqartussanik atuartitsigutta immaqa ilagut sinerissami allamiipput, taava immaqa uaguugitta, taava aalajangersimaffaarinneq ajorpoq kisianni annermik uanga tigusinnaasakka, tigusartakkakka tassa navigationi, tassa sumiissusersiorneq, taavalu imaani isumannaallisaaneq, søsikkerhedimik taaneqartartoq, taavalu førstehjælp ikiueqqaarneq aamma taakku tigusarpagut. Ilaatigullu radiolerineq, LRC, SRC taaneqartartut. Suut ilisimaneqannginnerpaasarput tassani? Ilisimaneqannginnerpaasartut aalajangersimasumik oqarsinnaanngilanga, kisianni soorunami inatsisini eqqartuigaangat imaani navigationimik taasakkagut søvejsregler imaani inatsisit taakulerigaangatta aamma paasisaqarluartaqaaq, nå, sunaaffa taamatut inatsiseqarpoq. Aamma saniatigut oqaatigisinnaavara, radiolerigaangatta, radiolerinermut inatsisini eqqartuigaangatta taakku paasisat nutaarsiarineqarluartarnerat aamma taanna malugisarpagut. Soorunami minnerunngitsumik suut imaani isumannaallisaaneq eqqaasagaanni aamma tassani soorunami peqartuaannarpoq eqqaasitsissuteqartarnerput qanoq pingaaruteqarneri imaani sillimaniarnermut atortut. Ja, tassa tupinnanngilaq aamma tupigineqartassappata kisianni aamma pisariaqartinneqartarsimalluni nunatsinni angalasorpassuusarmata. Ja. Maanna naluttarfimmik ilanngutassiamik takusaqaqqilaassaagut. Maanna pisuusaartitsinermi Kaarali annaassiniaasoq takutilaassavarput. Aarillugu. Sukuneq ilinniarsinnaavat. Kisianni imatut. Ja, taama. Isertoqanngilaq, ja. Uani Kaaralip takutippaa imip iluani qanikkut sorlukkullu supusineq. Aqqaamaasalilernermi ilinniutaasarpoq. Aamma. Aap. Aap, taava aqqaamassaagut. Anersaartunngivisut, ajunngilaq immaqa 3 sekund, imaluunniit 2 sekund imatut. Ataatsip. En, tre. Aap. Nuileraangat sorleq supusoq. Aap. En, to, tre. Taava nuigaangatta ilumut ingerlaannaq anersaarsinnaavunga nuiniariarluta anersaartoq. Aap. En, to, tre. Ajunngilaq. Ja. Imaluunniit ilumut ingerlaqqissaaq. Aap. Piareerpisi? Aap. Tali atorlugit, tali atornissaa. Tali atorlugit. Taanna isiorpisi? Uani takutinniarneqarpoq timi narlorissilluarnissaa nalunnunnik ilinnialerniaraanni. Uani takutinniarneqarpoq qiti, nulut, niullu pingaartumik naligiissisut. Ja. Nalulluariga. Pisuusaartitsinermut uani ilisarisaqarpit? Ja, tassami ilisarnarteqarsinnaavoq immaqa una eqqarsaatigalugu imaanut pissitsitsileraangatta, soorunami nalittarfimmitullu taamatut ajorpugut kisianni immaqa pissilernermut qanoq aqqaamariaatsinut tunngasut imermik isertoortoqarsinnaaneq tassani aamma siuliani eqqaasarpoq, tupassitaasinnaammat kiinarmik nillermik apornerani. Ja, ilaatigut ilisarnarteqarpoq. Ja. Angalassatilluunniit eqqumaffissat annerpaat suuppat? Soorunami, ila soorunami apeqqutaavoq sumut angalaniarneq qanoruna. Una imaanut angalaniarneq eqqarsaatigalugu uani erseqqissaatiginiartakkagut imaluunniit paasissutissiinitsinni oqariartuutigilluartakkagut ukuusinnaasarput imaanut sillimaniarnermut atortussanik peqarnissaq qanoq pingaaruteqartiginersoq. Taava immaqa taasinngikkaluarlunga suut pigissanera kisianni assersuutigalugu annanniit atisartakkat immaqa una oqaatigisinnaavara redningsvestit qallunaatut taaneqartartut pullattakkat taakkua. Tamakkuninnga peqarsinnaaneq, atallaarsuineq peqarsinnaaneq imaluunniit assersuutigalugu, qummoroortitassat taakku taamatut eqqaaneqartarmata. Soorlu assersuutitut taanna taasinnaavara sillimaniarnermut atortunik peqarnissaq pingaaruteqartorujussuartut oqaatigisarparput. Immaqalu radiuara. Ja, raatiuara. Ilinniartitsigaangatta tamakku aamma ilannguttakkagut tassa tamakkuupput, inatsisinut tunngasut taakku imarisassaat tamarmiisarmata. Ja. Ukiumut imaanngilaq annaassiniarnerluni ujaasinerit amerlasarput. Sunaana pikkoriffiginerulertariaqaripput? Sunarpassuusinnaavoq ila eqqumaffiginngitsoortakka. Tamakkiisumik eqqarsaatigalugu nunatsinni silarput allanngorartaqaaq. Nunani allani sanilliullugu kisianni immaqa taakku oqaatigeqqissinnaavakka sillimaniarnermut tunngasunut peqarluartarneq qanoq pingaaruteqartigisoq. Una ilaatigut oqaatiginiarneqartarpoq soorlu taanna taasaareernigut svestinut peqarnernerup immaqa qanoq akeqarpat. Ila inuunera aningaasanik taarsersinnaannginnatsigu tamakkuninnga peqarnissaq pingaartorujussuusoq. Aamma immaqa oqaatigisinnaasannik immaqa uanga isinninngaanniit pikkorinneriffigisinnaasariaqaraluarparput aamma oqarsinnaaneq immaqa taakkartorneqarpoq nalissinnaagaluarinngattaliin tupassinnaasarnerput immaqa taava atorlugit. Angalaaraluarutta, kigaallisaaraluarutta qanoq pingaaruteqartigisoq immaqa taanna eqqumaffissaq ilagivaa. Taava imatut soorlu imminut uanga imaalissanngilakkit, nalittarpunga ajunngilaq annanniitseqassanngilanga. Taamatuunngitsoq. Ja, taamatuunngitsoq tassa pingaartukuluuvoq ila aamma uanga imminut aallaavigalugit angalanissamut sillimaniarnermut atortunik atuisinnaanissaaq. Imarsiornermut ilinniarfimmi sillimaniarnermut pikkorissartartut ilikkagassaat pingaarnerpaaq sunaava? Immaqa taalaareeraluarpat kisianni soorlu illit isinni pingaarnerpaaq sunaava ilikkagassaat? Ja, ulluni marlunni ingerlanneqartarpoq imaanngilaq isumannaallisaanermut. Taava tassani taakkuupput atortunik ilisimanninnissaq atortunik soorlu redningsvesti eqqaallattaariarlugu redningsvesti qanoq atorneqartarpoq suut piumasaqaataappat. Soorlu tamakkuninnga eqqartuisangaatsiartarpugut aamma taakku misilittaanissaannut imaanut pissikaallutik suna ilisimasariaqarnera aamma tamakku eqqartorneqartarput. Taava imarisaat aalajangersimasumik immaqa taasinnaanngilara sunarpiaq kisianni tamakkiisumik iluaniit taakku pingaartorujussuartut tamarmik taasinnaavakka immaqa assersuutigalugu redningsflåde annanniit pullattagaq tassa tamakku pingaartorujussuit eqqartortarpagut. Oqaatigittallappat aamma sungiusaraangassi naluttarfimmiinneq ajorlusi. Imaanngilaq sungiusartarpusi taava? Ja, imaanngilaq sungiusartarpugut. Soorunami pissutsit allaariataarsinnaasarput silarluppallaraangat unissinnaasarpugut kisianni tassa piviusumik imaani annanniit pullattakkamik taavalu pikkorissartut imaluunniit atuartut dragtilersorlutik imaani pissikaasarput tassa. Ukiorsuugaluarpalluunniit. Ukiorsuugaluarpalluunniit tassa akulikitsunnguamik pissikaasarpugut. Tassa. Ja. Ja. Aasaanerani ilaqutariippassuit angalallutik aallartarput meerartaqarlutik. Illit meeqqat angajoqqaat qanoq siunnersussagaluarpigit meeqqatit nassuiaassasuugunikkit imaanngilaq sillimaniarnermut pingaaruteqarnerpaasuusoq. Meeqqat qanoq angajoqqaat siunnersussagaluarpigit? Tassa immaqa taanna atorneqarnissaa redningsvest minnerpaamik immaqa taasinnaasara. Una oqaatigisaa ila nalissinnaanngissinnaapput imaassinnaavoq meeqqat. Inersimasut nalissinnaagaluarpataluunniit. Kisianni tassa taanna redningsvest atorneqarnissaa sumuluunniit angalagaluarutta tassa imaani taanna sillimaniarnermut minnerpaamik taanna eqqumaffigisuugutsigu qanoq pingaaruteqartiginersoq ilaatigut taasinnaavara. Tassa annaassiniarnermi puttaqutit meeqqanik nassuiaanissaat qanoq atortagaanersoq. Unami ilaatigut aamma nalaaneqarsinnaariasaartarpoq immaqa aquttuusoq, ittortaasoq, ningiortaasoq, immaqa arlaatigut uppippat imaluunniit aquttoq, aqunnerata nalaani. Qanoq aamma taakku arlaatigut meerartagut imaluunniit umiatsiamik ilaasut ilitsersuunneqartariaqartassappat isumaqarpat ilitsersuunneqartariaqartussasut qanoq raatiu atornissaa imaluunniit qanoq illit siunnersuuterusussinnaavit? Tassami immaqa kalaallit amerlanerpaasuut ila angalaarneq sungiusimasorujussuuarput. Aamma angalaartarneq sungiusimanerani aamma taakkuusarput isigisatsinnik sungiusarput. Soorunami ilinniartitsineq ajortuunngilaq, aamma pitsaasumik sumulluunniit ilinniartitsissagaluartut aqunnissamulluunniit. Kisianni aamma taakku oqaatigisakka siulianeqaatigummi atuartitsinitsinni inatsisinik malinnissinnaanera aamma tamakkunaniittarpoq. Taavalu taakkuullutik ilinniarsimagunik aamma taakkuupput akisussaaqataalersut ingerlatitseqqiinissamut inatsisinik malinninnissamut. Taamaakkami, ja, soorunami iluassagaluaqaaq ila ilinniartitsilaartartuugutsigit meeqqat qanoq aquttoqarsinnaanersoq. Kisianni tamatta immaqa tamanna angalasartuusugut mikinitsinniillu immaqa sungiusimasinnaasarparput. Tassa imaappoq assersuutigalugu, illit meeraagallaravit umiatsialerlutit ilinniartinneqarnikuuvoq qanoq sillimaniarneq pillugu assersuutigalugu iluaqutiginikuuviuk taamaanneqarnikuusimassavat? Tassa, ja, ilinniartinneqarnikuuvunga immaqa toqqaannaanngikkaluartoq uunga sangissuutit, kisianni isigisatsinnik ila meeqqat ilikkajaqimmata isigisatsinnik ilinniartarpugut kisianni, ja, misiginikuuara taanna ataatannit ilinniartinneqarneq. Angallateeraannaanngitsumik. Ja. Unami raatiuaq atornissaa. Oqarputit aamma inatsiseqartoq raatiuaq atornissaata tungaatigut. Immaqa assut oqalerujoorsinnaanngilagut kisianni inatsiseqarpoq. Ukumi meerartagit aamma raatiup atornissaanut ilinniartitsissavagut angalasartunut ilaqutariinnut. Tassami taanna oqariartuutigisanni immaqa eqqaaqqilaaginnarsinnaavara inatsisinik uku eqqartukkat taakku ataataasa, anaanaasa imaluunniit ittortaasa taamatulluunniit angalasoq raatiumik allagartaqarsimaneq immaqa ilinniartitsitilaarlugu imatut pisoqassagaluarpoq Kanal 16 sunaava. Ila soorlu tamakkuluunniit tassa sillimaniarnermiippoq aamma tassani. Ila nuanneq paasisaqarnaq. Ja, Pilunnguaq Egede, qujanaq illit unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Ja, uangalu qujavunga. Ja. Imaatigut sillimaniarnerup samminerani maanna ilanngutassiamik sineriammik angalasartumik takusaqassaagut. Tassa tamaat asareeraluarpara. Kisiannili qaqorsaataannaa makkua peersinnaannginnamigit kummiminerlugit. KNI-p sulisuminut angallassissutai marluk singinneqartinnagit naqqi asariarlugit titarnerasaat qernertut John Kreutzmannip piiarpai. Naammassigunillu sulisunik angallassilertinnatik angallatit Nuummukaateqqaarniarpaat isumannaallisaanermut atortui misissortikkiartorlugit. Annanniutigut qatserutit ajunaalernermullu kalersuut suna tamaat imaattoq misissorneqassaaq raatiup siunit suna tamarmi misissorneqassaaq. Kalaallit Nunaata sineriak tamaat kitaa tamaat Kullorsuarminngaanniit Aappilattumut tamaasa angalaffigisaratsigit. KNI Kalaallit Nunaarput tamaat pisiniarfeqartiterami nunaqarfinni, inoqarfinni, illoqarfinnilu. Angallatit Sisimiuniit aallaaveqartarput, aappaa Johnip naalagaaffigisarpaa, aappaalu suleqataata. Angallanneqartartullu tassaanerusarput KNI-p kiffartuussiviani sulisut. Soorlu kontrollerit, niuertut, atorfillit assigiinngitsut angallattarpagut suliassallit. Tamakkuunerusarput angallattakkagut. Isumannaallisaaneq suliffeqarfiup pingaartitarilluinnaraa Johnni oqaluttuarpoq. Taamaammallu angallatini inuttat ilaasussallu killeqartinneqarput. Uanga ilanngullunga, matruusi ilanngullugu qulingiluaasarpugut, taava aappaa arfineq-pingasut. Matruuserisartakkagut sungiussisimalluaramik. Taakkua iluartorujussuupput. Isumannaallisaaneq KNI-mi annertoorujussuarmik aamma atoratsigu. Johnni oqaluttuarpoq ilaasut atii sulerisuuneri sumunnarnerilu tamarmik allaffeqarfimminnit ilisimaneqartartut taakkulu angallatilersinnagit isumannaallisaanermut tunngasunik paasissutissinneqartarlutik. Soorlu timmisartumi Imaat takutitsisarput aallalernerit tamaasa. Taava uagut oqaluttuartarpugut suunuku sumiittut. Taakkua atisarsuit sumiippat ateriaannaapput. Taavalu aamma filmeerannguamik sananikuuvugut KNI-p entranceianullu ikkullugu. Taava ilaasussanut innersuuttarparput taanna isiginnaaqqullugu. Imaat qanoq isumannaallisaaneq innersoq. Tassa isumannaallisaaneq annertoorujussuuvoq ukunani taakani. 2017-imi Avanersualiaratta taakkuninnga Siorapalu tikillugu angalavugut. Nuanneq. Angallavigisartagartik isorartuujummat mianersorfissaqartuaannarlunilu videolu ilitsersuut amerlanerit takoreertaraluaraat ilaasussatik ikigaangata ajutuulernermi iliuusissanik Johnny oqaluttuusseqqaartarluni oqarpoq. Annerpaamik eqqumaffigisartagarput tassa taannaavoq aqqutigisartagarput nunarput ikkarleqarnermik, tassa ikkarlugit tupinnaannartumik amerlagami. Aallartiata kisianni tassa ilaasut nassuiaatereertarpakka arlaatigut ikkarleriasaassagaluarutta ilaa aakkua atisarsuit uaniipput tigoriaannaapput redningsvestit tassaniipput. Ajunaalermik kalerrisaarutit uaniipput maskiinarmimik ikuallattoqalissagaluarpat qanoq iliornissaanut allaat tamaasa takutittarpakka qanoq ilillugit qamissinnaanerat. Ajutuussagaluarunillu ikiortissarsiornissamut ilaasussatik ilitsersuuttarlugit Johnny oqarpoq. Assersuutigiinnarlugu aporpugut, uanga aqqunarpunga susinnaananga. Uanga pisinnaananga Aasiaat Radiomi Madaimik nassitsissagaluarutta aana imaaliussaasi tamakkua tamaasa nassuiaatigisarpakka. Neriuppunga angallatit aamma allat angallassisartut taamatulli uagutsitulli isumannaallisaanermi ingerlatsisarsimassasut soorunamiussaaq. Tassa uagut annertulaarami imaattoq isumannaallisaanerput. Aamma taamaattussaagatta. Maanna Aasiannut attaveqarluta Aasiaat Radioani angallannermut pisortaq Nanna Sandgreen attaveqarfigissavarput. Taakku ukioq kaajallallugu imaatigut angallannikkut nakkutilliisuulluartarput ikiuuttarlutillu. Haluu Nanna. Aluukkut. Aasiaat Radioani imaatigut ikioqqusoqartillugu qanoq suleriuseqartarpisi? Tassa Aasiaat Radioani ikioqqullutik imaat saaffiginnittoqaraangat suunera apeqqutaatillugu suleriuseqartarpugut. Soorlu assersuutigalugu navialisoqarsimappat, immaqaluunniit motoriminnik unittoortoqarsimappat, paasissutissanik aallerfigisarpagut. Taavalu taakku paasissutissat pisagut annaassinniaanermi oqartussaasunut, tassa Issittumut Sakkutooqarfimmut, Politeeqarfimmullu paasissutissat ingerlateqqinneqartarput. Ukiumummi qanoq amerlatigisut ikioqqusarpat? Ukiumi ukiumut nikerartuupput. Ukua navialisut kisitsisit agguaqatigiissipajaarlugit massakkut immaqa 10 15-illu akornanni suliarisarpagut. Kisianni taava motoriminnik unittoortut eqqarsaatigissagaanni immaqa ukiumut agguaqatigiissillugu 60 missaat suliarineqartarput. Suut amerlasuunik ilisimaneqanngikajuttarpat? Aasiaat Radioaninngaanniit imaat ilisimaneqanngikkajuttutut uagut tassa malugisinnaanikuusarput unaavoq. Illoqarfimmiit illoqarfimmut immaqaluunniit nunaqarfinnut angalasut, soorlu tunniussineq ajortut, soorlu Aasiaat Radioani periarfissaagami, qanoq sumut angalanissaq tunniunneqarsinnaagami. Ilaatigut aamma naluneqanngikkaluartoq aamma maluginikuuarput kisianni atorpiarneqarneq ajorpoq. Tassa imaappoq. Atorneqartaraluarluni. Tassa imaappoq angalasussat periarfissagigaluarpaat assersuutigalugu Aasiaat Radioani kalerriitigissallugu maannakkut tallimanngornermi nalunaaqutaq tallimanut Ilulissaninngaanniit Qeqertarsuarmukalerpunga nalunaaqutaq taamaalippoq apuussaanga. Taamannak. Aa, suu. Tassani tunniunneqartarput assersuutigalugu oqarnertuut Ilulissani qassinut aallarpat Qeqertarsuarmut qassinut tikissappat ilaasoq qassit. Taamaalilluni naluneqarneq ajorpoq, inuinuku qassit maqaasineqalertut piffissaq eqqorlugu tikinngippata. Taanna taakkuusarpullu soorlu piffissaq eqqorlugu tikinngitsoorangata, VHF radio atorlugit, misilillugit kaalertarpagut, pissarsiariniarsaralugit, immaqaluunniit taava mobilnormoqarsimappata tunniussimappatsigit, mobilianut aamma sianerluta misilittarpagut. Taava soorlu pissarsiarinngikkutsigit ingerlatittarpagut, ukua suli tikinngillat, taava ujaasinerni aallartitsisoqarsinnaavoq. Tassa taanna aamma pitsaaqutaa. Tassa taanna atorluaqqugaluarparsi ilissi Aasiaat Radioaninngaanniit. Suu. Aamma pisussat suulluunniit nalusaratsigit qaqugukkut pissanersut. Imaatigut angallattut aasalermat amerlasussaassapput, sillimaniarneq qanoq pingaaruteqartigaa? Tassa pingaarutilerujuuvoq eqqaamasassaq assigiinngitsorparujuusarami. Imaatigut nunakkullu aallaleraanni sillimaniarneq eqqarsaatigalugu suut eqqaamassallugit taava pingaaruteqarpa? Tassa imaatigut angalaniaraanni soorunami atortut ajunnginnissaat qulakkiissallugit pingaaruteqarpoq. Soorlu motorit, VHF radiot ajunnginnersut, GPS-it, aamma nunap aqqinik nalunngisaqalaarnissaq immaqaluunniit nunap assinganik peqarnissaq aamma innersuussutigisarparput, taavalu aamma vestit atisartakkat immaqaluunniit taamaanngippat atallaat puttasartut, iputit, immaqa aamma tarrarsuuteqanik aamma peqartoqarsinnaavoq, soorunami aamma taqussat. Aamma ipiappeq massakkut atortut aamma pitsanngoraluttuinnaramik. Aamma saniatigut taakkua eqqaasama saniatigut imaat inReach-inik taaneqartartut taavalu sportit, telefonillu Iridiummit satellitsikkoortut aamma taakku periarfissanut ilanngunnikuupput. Taamaakkami satellitsi atorlugu attaveqarsinnaasuaannartut. Sillimaniarneq pillugu isiginnaartunut qanoq kajumissaarerusuppit? Tassa massakkut taakku eqqaariikkama saniatigut imaat kajumissaarutigerusuppara imaatigut nunakkullu angalasussanut. Piffissaq eqqorlugu tikissinnaajunnaaraanni VHF, mobili aamma ila attaveqartuaannannginnamik ilaatigut attaveeruttarlutik VHF radioqarsimagaanni Aasiaat Radioanut kaaleralutik piffissaq eqqorlugu tikissinnaajunnaarnertik nalunaarutigisinnaagaat. Tassani ilaqutaasut immaqaluunniit nalunngisaasut Aasiaat Radioaninngaanniit attavigineqarsinnaagamik, ilaquttasi imaluunniit nalunngisasi piffissaq eqqorlugu tikissinnaajunnaarput ajorpalunngillat. So, taamanna nalunaanngitsoortoqaraanni soorunami ilaqutaasut ernumalertaramik. Taava tamakku pinngitsoorneqarsinnaassagaluarput. Nanna, qujanaq unnuk manna apersorsinnaagatsigit. Suunngitsuaraarannguamik ilassuteqalaalerpunga kajumissaarummik. Aap. Immaqa kalaallinarpoq isorartunermut. Taavalu ilaatigut qinngortuunik kangerloqarluta. VHF-ikkut raatiukkut attaveqarniarnermi, arlaatigut ajutoorsimalluni ikioqqunermi. Imaassinnaagami Aasiaat Raatiuata kaalerisut tusaagaluaraa. Kisianni uagut akigutta sumiiffia apeqqutaalluni imaassinnaavoq tusaanngitsooraatigut. Taamaattumik kajumissaarutigerusuppara. Taamatut arlaatigut ikiortissarsiorlusi Aasiaat Raatiuanut kaalerissi sumiinnersi taagortassuarsi suna ikiuut pisariaqartinnerlugu kinaanerlusilu. Taamaalillutik ima tusaaneqanngitsutulluunniit misigigaluarnermi imaassinnaagami tusaaneqartut. Taavalu ikiortissaanik imaallaat immaqa aggertoqassagaluarpoq. Immaqaluunniit qanoq VHF-eqartoqarsimappat tusaaneqarsimaguni orninneqarataannaapput. Ja. Aasiaat Raatiuani angallannik pisortaq Nanna Sandgreen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, sulilluarisilu. Qujanaq. Uummannamut maanna saalaassaagut. Ilanngutassiortorput Jens Thorin ilanngutassiornikuuvoq Uummannami umiarsuaq pajuttoq siulleq pillugu, atagu takulaariartigu. Kingumunaasiit ukioreerluni upernarmat umiarsuaq pajuttoq Uummannamut tikittussanngorpoq. Kingullermik umiarsuaqarpoq decembarimi. Maannakkullu piffissaq taamaalinerani nioqqutissat pisiniarfinni nungoralertarput. Siullermik takusaqarfigilaassuarput umiarsuup tikinngilaataani Pilersuisup pisiniarfiani nioqqutissakilliorfiup nalaani pisut. Pilersuisup aqutsisua naapipparput, taassuma eqqaavaa nioqqutissat nillataartut aammalu timmisartukkut tikisinneqartartut nungujammata amigaataanerusartut. Nioqqutissanik amigaateqarnerpaajuvugut tassa nillataartut, soorlu qallersuutissat, tamakku ullukittut, sapaatip akunnera tamaasa tikittartuunikut. Umiarsuarmi tikilivimmat ulappusertussaagamik sulisoqarnikkut piareersaareersimapput. Suu, sulisoqarnerup tungaatigut tikinnissaanut piareersaavugut, soorlu aqagu tussiarfissuarmi tikittussaagami, taava sulisussat aalajangersoreerpagut kikkut suleqataassasut. Pisisartoq naapipparput, suummita umiarsuup tikinngilaataani amigaatigivai? Immussuit, manniit, naatsitat, ingaassat. Kiisami umiarsuaq Uummannami qilanaarineqarluartartoq tikiinnakaseqaaq. Tussiarfissuarmi maajip ulluisa 16-ianni pissangatigineqartartorlu aamma nioqqutissanik sunik nassataqarnersoq. Pilersuisup pisiniarfia umiarsuaqarmat aqagukkut ullaakkut ammarmat alakkarparput. Ilanngalaartoq ilaartupallattaarlunga malunnarpoq taanna umiarsuaqarnerani aasiit nuannaartut misigillutik nunguussaassanatik. Taanna aasiit ullumikkut misigivarput ullaaq manna. Pisiniaq naapitarput Uummannamut nuunneruvoq. Taassuma Uummannamut peqqaarami nalusimavaa qaammaterpaalunni umiarsuaqartarsimanngitsoq. Siullermik angaqqaarama naliivinnikuugakku taamatut ima umiarsuaqarneq ajortoq. Taava tikeqqaarpunga aamma marsimi, soqaavinngitsoq Uummannaq. Taava aappassaani aamma taanna misigeqqippara. Taava paggattumik kiisa ilaasalernikuuvunga, qilanaarpunga maanngarnissanni. Nioqqutissanik timmisartukkut tikittoqaraangat alutorsaatigineqartaqimmata pisiniaq aperaarput ukiuunerani suut amigaatigisarnerai aammalu amigaatini qanoq pissarsiarisarnerai. Naatitat, aappara aallaqqagaanga umiarsuaq naatitaqanngikkaangatta, naatitannik nassartittuaannarpara, aamma uanga nammineerlunga naatitanik eqqussuinikuuvunga siorna. Qutsanik tikittoorsimasut. Maanna allarluinnarmut saassaagut, sila kiatsikkiartorpoq aasaq aanaralannguaq. Inuillu silamiinnerisalerneri takussaalereerluni. Una qaammat nittartakkatsigut Inuit Naapittarfiisigut takussaavoq nammineq kajumissutitik atorlugu nunami saliisoqallattaasoq. Maanna attavigissavarput Susanne Lynge, taanna Narsami nunami saliinermik aaqqissuisut ilagivaat. Susanne, hallo. Hej. Hej. Susanne, Narsami sumiiffinni assigiinngitsuni saliisaqattaarpusi una qaammat. Soormita? Tassa nuna nuigaangat eqqagassanik ulikkaartarami. Taava aamma oqartussat utaqqiinnarmagit uagut aamma nunaqqatigiilluta aallartissinnaagatsigit nammineq kajumissutsigut atorlugu. Taava taanna ataatsimeeriarluta aallartilluaratta kussinerit eqqakkat aallartipparput siammarujoorluni sumi tamaani illoqarfitsinnut annersuarpoq. Tassa saliinialeraangassi nunaqqatissat qanoq tigusarpaat, oqaatigikannerpa aamma nuannersuarnerarlugu? Nuannareqaaq aamma uererrapput, isersimaannarnatsigit silamiillattaarneri malinnaqaat ammut sikigallutik marserujoortut. Malunnartukuluuvoq. Maannamummi saliinersi qanoq inerneqarpa? Tassa suli ingerlarujoorpugut, aamma imaaliallaannaq naammassisinnaanngilagut ullormiit ullormut. Eqqissilluta, piffissaqartilluta, peerfinni nerivarput taamatut saliilluta. Kussineriinnaanngitsoq aamma imminut illutit eqqaminik, inissianik najugallit aamma eqqaminik saleerujoorput. Taava makku aamma illut najugarineqanngitsut. Inuttai aamma apersilaariarlugit akuersigaangat aamma eqqaat torersalaartarparput, ikiuerusulluta. Isigiuminarsitillugit. Saliinialeraangassi qanoq taava aaqqissuisarpisi? Tassa messengergruppeqarpugut kussinerit, taamatut taaguutilik. Kisianni aamma Narsap allagarsiivia aamma atortarparput. Ulloq una imaalilerpugut, massakkut imaalilerpugut aggerusuttoqarneq takanna. Taava amerlagaangatta erniinnaq naammassisaqartarpugut. Taava soorlu eqqagassat puussiaq eqqarsaatigalugit. Arlaatigut pisortanit ikiortussarsiortarpisi? Ja, kommunip siakkut pajuttuisarput, kustit, riivit, aaqqatit. Taava aamma eqqaarusuppara aallarteqqaaratta Brugsenimi. Tamulugassanik sponsoriinnikuuvoq Sumikkilu. Taamaalilluta aamma tamakkua ila ulloq ingerlanerani tamulugassaqarneq imeruersaatillu aamma pingaaruteqarami. Taava ingerlarujoornitsinni tassa ilai imminnut imermik nassartarput. Qanoq amerlatigisut peqataaffigisarpaat? Aallarteqqaaratta amerlavugut, taava massakkut tassa siammarternerani inuit tallimat arfinillit inuit ataasiakkaat tassa saleerujoortarput eqqaminik kussinilererujoortut, ikioqqusut orninneqartarput. Taava maannamut qanoq annertutigisut eqqakkat katersorsimanerisut oqaatigisinnaavit? Amerlangaarmat oqaatigisinnaanngilakkit. Aali ilaanai kisianni amerlaqaat. Kommunip siakkut susassaaleqivinngillat. Ulapitippasi. Susanne, arlaatigut oqariartuuteqarusuppit isiginnaartunut? Kalaallit Nunaata sineriak kajumissaarerusunnaqaaq taamaaleeqqullugit. Aamma imaanngilaq saliineriinnaassaaq. Aamma nunaqqatitut imaallaat ataatsimoorfeqarpugut, ulluinnarni iluamik naapinneq ajortakkagut. Ataatsimoornikkut ilasseerluta, oqaloqatigiilluta. Sapaatip aamma soorlu grilleritittilerpugut innuttaasunut tamanut illoqarfimmut malinnartikkusullugu ataatsimoorneq qangatut uterteqqikkusunnarnermi. Susanne Lynge, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Iluatsilluarnissassinnut aamma kissaappassi. Qujanarlu. Maanna Qaqortumut attaveqassaagut, Emil Lyberth attavigissaarput. Taanna maajip 30-ani saliinissamik kajumissaarivoq aalisartut piniartut saleqatiginiarlugit. Emil, tikilluarit. Qujanaq. Emil, illit ullut pingasut qaangiuppata saliinissamut kajumissaarivutit. Soormita? Tassa maani suliffeqarfimmik ingerlatsilerattali aalisartut qanimut sullitaralugillu eqqatsinniikkamik. Taavalu eqqaavissanik aamma ajornartorsiuteqaannaavissoq takusinnaallugit kommuniminngaanniit iluamik eqqaavissaqartitaaneq ajornaq pissutigalugu ikioqatigiiffigilaarlugit taamatut saliinissaq eqqarsaatinniilersimavoq. Qanoq taava taanna ulloq pilersaaruteqarpisi? Tassa ikioqatigiiaat imaattoq naqitsorsuisarfianinngaanniit orsiup tungaanut sissaq tamaat salinnissaa tassa takorluugarivoq, taavalu ullup ingerlanerani maani naammassiartuaalerit grillererusaalaarluta ataatsimuualaarluta taamatut ingerlatissamaarparput. Maannamut soqutiginnittoqarluni nalunaartoqalereerpa? Tassa piniartut aalisartullu taakku nalunaarnikuupput peqataarusullutik. Aamma soorunami inuinnarni kalerriisoqarnikuuvoq peqataarusulluta. Kommunalbestyrelsimi aamma ilaasortat ilaat aamma aggissamaarneqarput peqataajartorlutik. Ukumi allat sineriammiittut illit arlaatigut siunersorusuppigit? Tassami illoqarfik saligaatitsagitsigaap soorunami innuttaasut aamma akisussaaqataalluta iliuuseqaqataasariaqarata. Uku Narsarmiit torrallaarujussuarnerat aamma imaat isummamik aamma pilersitseqataagami nuannernermik illoqarfimmi nuannersiutitserusullutik. Taakku taamaasinnaagit soorlu uagut aamma taamaasinnaasimassasugut. Taava tassa ilissi salereerussi qanoq neriuuteqarpit salereerneq kingorna? Tassami neriuppunga soorlu torersuineq taanna ingerlanneqassasoq, soorunami piniartut aamma inissaaleqisarput pigisaminik piniutiminillu. Kisianni torikannertumik pissuseqaraanni aamma neriullunga siunissami torerusaarsinnaanissaanut iliuuseqarfiginiarsarivaat. Taava tassa massakkut 30-ani erniinnannguaq ullut pingasut qaangiuppata saleeqataarusullutit soqutiginnittut Qaqortormiut qanoq oqarfigerusuppigit? Tassami salitassaqaqaaq illoqarfinnguarput. Aamma kommuni nammineerluni kivissinnaanngilaa, uagiigami inuiaat tukassaasuusugaat peqatigiilluta illoqarfik nuannersiutissinnaagaluaratsigit. Ukummi atortussasi qanoq kommuniminngaanniit ikiorneqassasi imaluunniit ilissi nammineq suliffeqarfittut isumagiumaarpisi eqqigassat? Soorunami makku aaqqatikujuit tamakku ima uagut isumagissamaarparput. Taava kommuni oqaloqatigineratut puussiarsuarnik aamma aggiiserusullutillu. Taava kommunimi paasiniaanikuugama piniutit eqqagassat amerlanermik containerimik tamaanga eqqattunik ilisisinnaannginnersut aamma peqataaffigigamikku qujanavippoq. Torrak. Emil Lyberth, qujanaq unnuk manna naatsukullammik peqatigisinnaagatsigut. Yes, qujanaq. Tamakkuupput unnuk manna sammisassagut, sammisassatut piukkussaqaruit Facebook-gruppernitsinnut Illit KNR TV-mut allassinnaavutit. Tulliani Illermiit aallakaatitissaagut marlunngornermi juunip pingajuanni. Unnussiorluarisi.